Jadi sahak ma nanggo pala sahalak merdus ni roha mahamu amang baru nami. Mau lihat ma dihamu raja ni tulang nami ni naroha nami nian sadamahami sian bere sadama sian helamuna borumuna wah narohamuna tulang Dos marohamuna. mau lihat ma jadi ya tapi ma dilaiku perjuluma siak kami di bebere dohot bere ate satabi buluma dia mata raja inata sorry pada nahu parsangapi hami lumubi ma akaraza ni tutur ni tulang nami namarulau di bagas sadarion songon napi nasiat ni tulang nami ya hami nama wakili mahami sian bere dohot ibe bere dangadong nana eksi dohonon nami gada so iya hata mauliate Yanggo namang apu hata na uli hata na dinggan tung tulang nami do hula-hula nami do alaya mang razay nang sorry pada marpangidua kita tua mata namar tua de batalu muwi mahami akapargelengon ni hula-hula namion asanggia tu disaluhut tangiang na pinasahat ngunai ima natulubuhu nakinani sahat mai ditangiho tuhata pardinggan basa ima si pasahaton nami sia kami pamuruon ni hula-hula namio tulang namion molo tungadong nahurang lobi di pakabuasion nami di ulauta di bagasadarion marpangaju hamu di hami asa gala-gala si teluk mardagul-dagul dia kana hurangi amang raja enak sorry pada nanget mahamu mangapul-apul di masahat nami hataki hatataban ditabai tunggane kumalai kuma jadi maula tema dihamuna saluhuna hula-hula ni hula-hula nami doho amat taraja inata soripada doho saluhut natahe otangan ni hula-hula nami mulai mata dok mata perdegan basai natotong mengalio dihitahahi pasom terlumubi di bagasan tikyo di bagasan lasneroha hita terlumubi ma di lain nami di bagasan tikyon dinanggok umur nilaiku 52 tahun las di bagasati kioma muse di 5 tahun ima aula tapi nauliom las uduk mamuse di cita-cita nilaikon di otak kamu saluhuna orang ni hula-hula ni hula-hula kon mau lihat ma raja nami di partikianon di hari paresi rohananon anggia matutu asih rohani debata tulus nasinakapan nilai kon doa akan cita-citana mangihutos saluhuna ima tangyang muna diaka tangyang ni hula-hula ni hula-hula nami mangidohami sapar gelengon na sapala nongi porsa kamu geleng munaon tangyang muna ipe para ron nami do tarlumobi mak diaka dukungan muna di cita-cita nilai ko mau lihat ma amang raja inang suri pada sahak maitang yang monai tujulan narion asal lang taba las nerohani laikon inang bawkon nang hami saluhna keluarga muna sangak mai nang dihamun no saluhna horong ni hula-hula kon asal song ni dok ni na tua madohonan nami asal turtumen dan duhur tiomen na lote hata nauli terlumobi tangyang terlumobi dia kadukungan muna tuari mersugut saya unang mamuba saya unang mamose songoni masa ni hata nami mewakili boru sian sinaga Jadi sahak matuhita hula-hula perjolo manang gawa pala sahalak siapa niaran itu jadi Allah buadi hamu akang kinami baik kamu sahalak kamu dihamu ma angginame dok masawati anong
Mola tema di Tuhan, mola tema di parpunguat tapala di tikyon, dihamu aka udangan nami, aka dongat tubuhku kakakku di son, rohamu tutu mangadopi gokod doho jojo nami, ima di namar rasni rohahi tapala di tikyon, tung malate gudang dodohoro kutuhamu ka, di dongani hamu au, di na mangulahon ulahokon, suang songoni nang tuakan natorop, mau lihat godang madihamu, diharoro muna, ditangyang muna, rohamu di gokod doho udangan nami, besai di pasu-pasu Tuhan ma akan naniulani tangan muna, tujulani rion hipas-hipas hita saluhuna. Suang songan itu akka bapakku inopku di son, arosyaku ta, ba tung mau lihat godang do tutu hurok Tuhamu akka bapakku. Ditangyang munai saya di jalo Tuhan mai, basa hipas-hipas mahamu tujulan nyarion asa adong muse manutur-nuturi hami akageleng muna basongoni mahataku ditabai bapak sianju Tabam matutu hatana uli hatana denggan nong pinasaha nyakka lainami amang boronami terlumubi ma nang omak nisyanju. Jumolo tapasahat mo lati godang tamakta pardenggan basai siala asidot holong ni rohana na mga lihot tikyon buhita rak pajupa di bagasan las ni roha terlumubi di bagasan hahipason na perjolo sa heli na moho ni rohaki hubatol has dung ojak aulon hampir hurang lebih 5 tahun persalutu dia kahula-hulakon saluhu natulakon didong aku takku jujur ma dang na pamanis-manis so di bibir dang adong hea terbortik berita ay dong jong-jong ngaulanete dang adong di ban pesta-pesta na nin narupani ido au na paling salut sungguh berjiwa besar do hape akahula-hulakon dong aku takon narakot alai di rohaku adong do dia niat nian dung ojak aulon beberapa tahun lalu kuboto do songo tradisi ni halak Batak molotung mek pe pinojak manang bagas niba biasanya doi rak martangyang do aka hula-hula niba do ngakutan niba alai mardo mutu situasi pada saat ini ba waktu pasang cukup ba utang pe marsosot do pe bahkan memang satu sonari marutang do biau jujur modok martabata bama musai roma kopit lamu itabai ma gitu alai molate mari Tuhan rak mamolus do dihita kopiti rak marhai pason basa-basa na perjolo marhita dia katangyang ni rajai ida foto perbeng dua pada saat ini ada kendala Pak Haposanin na banyak sekali Pak Niko nggak bisa ku bayar utangku karena COVID. Udah nggak apa-apa, datang ke kantor, bisa kita atur. Istirahat dulu utangin na. Tung luar biasa do bahasa-bahasa di Tuhan. Alani do raja nami, dia kahula-hula ku selalu nak tulakku. Di sommahu malatehon merhite dengan bahasa ni debata merhite dia katang yang munai. Tung takas do jalo merhite hai pasoni. Hubu tarak mamulus do hita COVID. Hubulus do keragam ni kahamolon merhite kena bayar utang alai di palonggar do. Hurajumi do saluhuna dangalani gogokku dangalani burjukku alani mamang raja nami dak katulakku ulah-ulahku saluhuna terlumobi ma nang songoni nang dongakku takku ditikyom manabuy hupasahatami songoni pe manang name mekna uber kami tutu danga songoni do ina tua-tua dangalani mek-mek na tinggal hon dangalani balgana dilubba uber kami doi di las nirohamu dangalan ni pabenan nami boy hamu di bagasan las niroha sa tutikyon alanima di hamuna saluhuna raja ni hula-hula nami molotungpe di hurang lobi pabenan nami marpangido mahami keluarga bapak nisyanju sinaga boru pasaribu dia kahahurangan nami molotung hurang las rohamuna hubek kami mangido mahami tu hamuna akan nauline mapio pamu bokamu mahami ditangyang muna yakid wa molo dilihot debatado pe umur nagajang dihami marhite ditangyang munai
senabudo pebenon nami las rohamuna tujulan nyarion ima pengiduan nami tua mata na martua de bata laos udu nyonan nongat dung salpu di adat sihabata hotai marpangiduan mahami udutan nami mamuse dinalaw mamutar door prize do na mga rayahon ulang tahun nami sa diri gono mau umurhu 52 tahun alanima pangiduakku terlumobe itu rajai hula-hulaku Kuraju misongonon, au yakin ang godang de ajari hamu boru munon, yakin au dang boy be umur sampai 52 tahun, ay nasa dirawat do, si bata pagina ngarojus, malamna roban rek, bah, isuru nang mangajari on pasti dia hulu-hulay na rakku. Alani maraja nami, rak mangulup pemahita umur nong 52 tahun tokin naik, rak marit de mahita, ima pangiduak ku tu raja, jadi alan na mangapu mahami tutu, ditiko perjul mahuapi hamui. Diakka dong aku takku seluhuna molotungpe merdua huta au ala memang hurajumi do na di paborhat ni raja huta dong aku ta san STM dus roha jalan indakasi do gabi boyau manu paborhat di paborhat nasida marhite tangyang na boy sehat las marhuta muse di lingkungan STM binakasi ala nido raja nami atong las marhamuna di hata pangapon na siya kami marhite tangyang nami to hamuna dong aku takku na dua hatani na dua-dua na las ima hata tangyang sanau balatuk menna dalat tujabu harbangat dalat tuhuta na burju mardong asahuta ikot dapotan mapasu-pasu ima hata tangyang ku hamuna dong aku takku nang songoni ma hamu rajai di hamu saluh na ululakku molotung pa di hata pangapot di sikopi babakon atong las marohani rajai saluh na hata mulate ma nabu basahat Tuhan tadi batama na pasikopon yakka pasupasuna. Jadi maulate mak songoni ma di hamuna saluhu na hula-hula nami tulang nami suang songoni nang dong asahuta nami terlumo bima dia mata raja inata suri pada na otangan nami apalah dia baga setikion maulate ma di Tuhan maulate ma di parjupangata di baga setikion tung masailas rohanami di ulaun lasni roha ima marhite ulang tahun na palimahon gedung tabian nauli laus taruli pasu-pasu ima angginami amanianju di ulang tahun na pa52 tahun alani raja nami di noksi kopi tatutu dia palatikion nunga hudul hita di kursi nama ratur siyak niamak tiar asa tiar matutu panggabean tiar manang parhorason dihita saluhuna tarlumobi dihita namar hula-hula marboru raja nami hula-hula tulang nagurju macailas rohanami dinarohamu sialua muna namar ragami di pasahat tamudo naking tuhami ima harbue bir harbue sakti harbue siribur-ribur asa dohonon nami matutu songon hatan ni nama dua nama dok asa pir maboki bahul-bahul mapasalongan pir matutu tod dinami parkelengamu na marga sinaga luju-luju manang aka pangomoan lasongon ima martabata balas ni roha di pasahat tamuna tuhami ima dekke simudur-udur dekke tio dekke sahat anggia matutu mamita ma dia katang yang muna tua mata di bata asanian rap udur mahami tutu tudolok udur nang tuturuan dapat dihami akka mual natio jupang ma nang akka parjapalan nalo mahi tujulan nyaron alani hatani nama tua nama do raja nami asa arirang namar hal toma nadia kata dung marmeam horas mahami nama jalo deke dohot akka ulus na pinasa ni rajai tu tabana tu gabe nama dirajai disika ni nama ngalian suang songoni maraja nami marhitilas ni rohanami upatu pahami do naking si panganon juhu namar saudara palas sorohamuna saluhuna hula-hula nami nang akatulang nami suang songoni manang amat raja inata sori pada raja nami tungi dope natuk terbaik kami dalam nami lau pasang apok kamu na raja ne hula-hula nami saluhuna suang songoni nang dong asahutan nami alani hatani nama tua nama dok asa si titip masih gopa busi golang balang guna otik susah dia naking si panganon nang ta persaluh ni raja nami tuhat tadi batama namanggohi pasu-pasuna laus ditikio raja nami hubakilalaho kami do denggan ni basa munai saluhuna martabata batong las ni rohanami
dinaong pinasahak muna ima akahatana uli hatana denggan lumobi matang yang muna tuhame pargeleng muna marga sinaga tar lumobi ma di keluarga ni angginami ima haposan sinaga apala ditikyon alani mauliate situtuma hupasatame raja nami anggia ma marhiti-hiti akahatana uli hatana denggan naong pinasahak munai disahapot Tuhan mai tong-tong dihami tar lumobi ma di keluarga ni angginami dia pala perbagason alani hamuliate honon nami matu hamuna saluhuna di hatan yakka pangapuan sian hami pargeleng omuna marga sinaga raja nami hatani na tua-tua nama dok asa turtu inna duhur tio main nalote dia kahata nauli hatana denggan naung pinasaha muna tarlumobi ma nang dia kahatani tangyang muna saya unang may tutumu ba unang mamose asa 10 bitu may na jumadiho 10 walu dia kahata na uli hata na denggan na pinasaha muna itu hami pargeleng muna huapu hami mayatong hot martongan ni jabu asa marjula inna na marjula siya kolak-kolang ni batu jula na ibinay matutabu-tabu raja nami dia kahata na uli hata na denggan tangyang munay na pinasaha muna tu hami huapu hami mayatong hot martongan ni jabu sahat solo tinugo ni Holena di botian ni Tigaras nung asahat ulaw-las ni Rohata di bagasat tikyon saha matutuhi taliling mangulu gabi ama jala say horas-horas mauliate ma horas ma dihita sa luhut na ope amang parmusik nami asa tinahuin na mual tiyo binay matupanuhatan beda mang ma si tiyo-tiyoy las padu mo ma tuhasahatan Horas.